Так же сама цель наша – это общение с нашим Творцом. De esta manera también nuestra meta en la vida es tener esa relación con Dios. Но приходит грех в нашу жизнь. Pero entra el pecado en nuestra vida. И мы отклоняемся и уходим от Бога. Y nos desviamos de Dios. Но любящий Бог, несмотря на то, что каждый из нас на этом месте, каждый из нас. Pero Dios, a pesar de que cada uno de nosotros жил во грехах, vivió en pecado, Господь нас любит. Dios nos ama, и Бог нас не оставил. И nunca nos deja. Бог настолько любил свой народ, что не хотел, чтобы этот народ погиб. Él amó de tal manera su pueblo que él no quería que su pueblo se pierda. И Бог говорит им постоянно, людям, оставьте это, я люблю вас, придите ко мне. И Dios constantemente habla a la gente, déjalo, deja esto, porque yo te amo. Этот выбор за каждым из нас. Y esta elección está detrás de cada uno de nosotros. Мы не можем заставить кого-то сделать этот выбор. Nosotros no podemos obligar a nadie. Мы не заставляли этих сестер делать этот выбор. Tampoco hemos obligado a nuestras hermanas a hacer esa elección. Это решение каждого человека. Es personal de cada uno. И небольшое обращение к вам, сестры. Y quiero decirles algo. Когда вы будете заходить в воду, cuando vais a entrar ahí al agua, и обещать Богу служить чистой доброй совести, y prometer a Dios en limpia conciencia, в этом нет ничего магического. Ahí no hay nada mágico. Эта вода не сделает вас святыми. Esa agua no te hará santa. Ничего не произойдет сверхъестественного. No va a pasar nada surreal. Это видимое обещание пред людьми. Simplemente es una promesa visible delante de las personas. Это как договор. Мы дякуем тебе за милость твою. Бо ты є Бог добрий. Ти є Бог добрий. І ми стоїмо перед твоєю владою. І ми просимо тебе. Благослови нас. Благослови наші сестри, які будуть вступати в завіт з тобою. Ісус Христос є Син Божий. Чи віруєш ти, що Він вмер і воскрес для твого оправдання? Чи обіцяєш ти служити Йому чистою і доброю совістю? Хрещу тебе по вірі і обітниці во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Аминь. Сестра Леся, чи віруєш ти, Марій, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Він вмер і воскрес
для твого оправдання? Чи обіцяєш ти служити йому чистою і доброю совістю? Хрещу тебе по вірі і обітниці твоїй во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святое одеяние, не пачкай этой красоты. Примите это пожелание.